Damena sumurung nasian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna, di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Damang denang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus, jamita tuhita di bagasan minggu na patuluhod dung Trinitatison, imana tersurat di 2 Korin bidu 5, ayat 6 rodi ayat 10. Songonom mahatana disi laos tapai hutihut mak. Asana posdoro hanami totong. Atik pehu boto hami, dau hami siat Tuhani, saliling maringana di bagasan dagingok kami. Ai di bagasan hapor seaud dohami, dada dope di bagasan namar nida. Alai lampos doro hanami, jalalasat do bukas ya dagingon, laho maringanan di Tuhani. Alani i huhut huri koti hami, naing halomoan ni rohana hami. Manang naung sahat tu sabulu, manang di pardalanat dope. Ai iko gabe patar bedo hita saluhut na sugut, di joloni habangsa paruhuman ni Kristus. Asa di jalobe hobartu na niulana, tagad di pardagingon. Manang nadinggan, manang darwa. Ido sahatna, horas marihita saluhutna. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Songon topik ni minggu tau didok porsea di pakirimon dada ala naung marnida. Tu dia do hita mangalakka di bagasan parngoluota. Ahado na pinarsita ni rohani jolma, jala aha na pinatupana asa jakononna na pinarsita ni rohanai. Jala bolo adong sada tujuan, pasti do adong sada usaha. Alana bolo sahalak na berencana asa bui tupa di ibana, berarti ikonadong usahana asa tupa saluhut na songon na direncana honi. Damang dainang nahinaholongan. Sudedo jolma naing marhasonangan. Sudedo jolma naing niat di bagasan las nirohan. Dangadong jolma na mangalului hasusaan. Alai sipata adong busedo jolma ibai sadiri hasusaanna. Ala roha susaani lam disusai ma dirina. Isarana rupani damang dohot daidang Roma sada persoalan. Alai jumulu ibana diguhi persoalan ini. Roma sada hamaolon laos dijakon ibana hamauloni alai dan nagabe ruar ibana sian hamaulon. Manang ima jolma nagabe pasrah tuganup nasa aka namasa. Susah keadaanna gabe susah nang rohana. Susah nang pikiranna. Bobono sama ibana, tahu tamma ibana jalan mabir. Damang dainang nahinaholongan, adong sada kisah nyata si songonon. Ala musim-musim penipu kan. Jadi penipu pe malo bisuk. Alai dipake maha malo oddo bisuk nai mangototo ijolma. Jadi kebetulan ina tahun atar marhepeng dunian. Marhepeng duiban. Roma telepon alai dang adong guarna. Itor yang ka inat tahun siat teleponi terbigima suara nama dok hodo obere inna. Itor hatok do inat tahun mengelusi ido tulang. Songono babere. Kebetulan nuaing mobil tahun nang itarik. Ngaison nuaing
aka petugas nalaho manarik ala nga menunggak piga-piga liling kredit na inna daripada tu hala ko sayang ape hola 3 bulan nai nama danggu setahun naya salunas urupi majuau nin nama naidok tulangon habi penipu kan tulang na penipu damang dainang na hinaholongan pedek sarito rupani na taon adong dorongan na sanga do idok kebetulan anak na dorongan na idok anak na do penipu do yo makin na jadi na tope nga mulai lam sadar didok ma dang adok kepeng nami adong do banking mukan inna dang udah kuat tu si banking inna ina taon wala mabekwe piau na banking do inna kan damang daerang na hinaholongan dang serius do inna penipu ale roma anak naon do naking madok penipu do inna ale roma anak naon mama ini bohong inna adong do banking inna muradui inna geleng na damang daerang na hinaholongan dang gudang niyan nahonay alana pendek sarito gabi kirim di transfer marupani martulupulu ate tabba manol nom nai cet tulupulu tabba 009 kan damang daerang na hinaholongan dung di transfer hepengi didok musi siap beriban mau lihat ma amang inang na hinaholongan jadi tarsonggok mainat tau di telepon matu huta isukum mana tulang na horas na tulang ngasaha be ninda inat tau ma hana sahat ditna ngahu transfer naking pangiduan ni tulangin na haulah seredo tulangmu puang dan mungkin dah merbuah-buah tuawin na jadi damang dainang na hinaholongan tersadar mainat tau tarjolma maibana bah ngahona tipu pihak amang inang na hinaholongan bolo masa do songoni tu hita ahama jala songo dia ma natapi kiri masa hamauloni masa hasusani alaina tahun tuani do sahala na porsea ade perkuria do ina tahun dak pola ubawu nang Indonesia alam yang takas do tadda jadi mai do inangon lu jauh mamikiri ai hulapor do tu polisi ibo to do manang dia lokasi ni sorong yurus inna husuk kudo musetusan holan olo ale sodong yurus inna amang inang na hinaholongan alai luar biasa na ina taon dido iba nama molo lam hupikiri doi hasusaani doho mapikiraku susah lola maau mangula kaulauku olo do sudah kaulauku nalaho siulahonokku be manang alani susani pikiran doho rohaku hu ulau-ulauku alai dang turebe ate dang binggape dang ulangan nom mangalopa ai doina taon ai kipi gabe mosok kan damang dainang na hinaholongan artinya hasusaan hamaolon na ataadupi di baga sa parngoluo taon sipata pamagohon pakirimota dusun na merdala kita nuaing sipata tartuk-tuk alai siolowat do torus disi madabu ate daun pasti do hehe hita muse dauduti muse pardalanatta molotung peadong na hacit di pamatang ta alana tartuk-tuki lakahono tamalakat tamuse
mangalului ganup nasa aka parubatan asaboy malu. Hamaolon na niadupan ni Apostel Paulus. Hamaulos sedia do na diadupan na marbarita nauli. Ate hamaolon sian huriai. Huriai pe alang-alang so porsea do tu ibana, alang-alang porsea. Dongan na narap Apostel pe tong do curiga mamereng ibana sari hari do gabi apostelo sari hari paju padu Jesuson. Romu sesian haja hudion sian ugamona na parjulu tonggo dimusuhi bana. Romu sesian halak gorik manang junani tongdo dimusuhi bana. Hiraswadong bedongan na. Hiraswadong bedongan na. Ido didok Apostel Paulus di bagasa turpukon. Ala totong do ibana marpos niroha. Totong do ibana di bagasan pos niroha itu debata. Ido mabahi di bana margugu. Sarupa do inat tanakkan ini. Nang peadong ruang nama bay susah pikiran nama bay susah nguluna. Dang dioloi ibana ini. Alani lamang dainang na parjolo sahali na laho si hanguluhonot tak. Moloadong masalah, moloadong kasusaan. Sotung taoloi hasusaani gabi monang maralohok kita. Sotung gabi dihukupi hamauloni hita. Nanti. Isarana rupani. Da ngabatua upuang. Bahu puswarong gope. Di dia donang rokak ni gelek kon. Dia rokak ni buruk kon. Saya ni tangiakon donia totong. Habe ngamar keruk pamatang. Sa ubasi majujung. Pamerengop pengaule rabon. Saya ni ripu dugul-dugul habe duhur inna. Kan damang dainang nahina holongan. Omma si parroha honotta molo sai ido gadup na sahaga leoni tapeok berarti dang margogo naung saur matua sari matua nagaung agajang umurna dang gabi siolowan hagaleon alai bolo tungpe di bagasan parsahiton dang margogo be pamatang dan tarbahe behehe alai pos nirohai las nirohai ido haporseaoni ido haporseaoni ido nadidok ni Apostel Paulusi ati pehu boto hami dau hami siat Tuhani saliling maringana di bagasan dagingok kami ay namardosa do pamatang namardosa do sude jolma alai alani toddi, alani haporseaon, alani pos dirohai, dang dioloi ibana hasusaani mangabati pardalanan ni nguluna manopot sabulon ni toddina. Dipayihut-ihut ibana panugunuguon ni Tuhani, huhut marbari tanauli ibana di bagasa parnguluon. Damang dainang nahina holongan. Porsea dipakirimon. Ahado natahirim nuang na mangulhon. Portibiodo. Ate. Pigaliling ma tadalanian no portibio na manginang. Pola dosa 100 tahun. Ay mana itongi. Ate. Undang-undang di terbalian nokan. La muduk kita sediripu ngalam marisi. Habe naso marisi be holi-holi kan. Tang margugu be manea. Itu kan dipakai matuk koton. Tabba mapakna. Kan itu gabe cap kaki 3 manno. Manang kaki 4. Alaniah ima pamatang. Pamatang nasihat tano na tinopan ni debatai songonima. Dari komula do tu tano.
Nah karena songone dei nama do tu dia hodung mate ho. Tu dia hita. Jelas do hita tu surga. Urang pola sanksi hita. Bolo naung porsea do hita di Tuhan Yesus Kristus. Surgo ido sabulo ni todita. Surgo ido nagabe tupal ni ngolutta. Surgo ido nagabe inganan saliling-liling na dihita. Ngadadei. Ale boha hita manopoti. Boy do hola porsea mau di Yesus. Apola hulaun-hulauku. Gitu kan? Saru padoya mangina. Neng mangana. Habis solo mangula. Kan? Unak pun mangula. Holan nama ngalop pape. Marang nama buat tu dapur pe. Maul. Bawa acara. Jadi molotung peganup nasahita madok pakirimon di bagasa parngolota ima surgu hasonangani pakirimon sudejol madu yang mangina. Jadi komadok mau liate do hita naung gabe sahalak na porsea. Berarti aha masih ulah honota. Mulai manaking sene epistel natajaha di pesalmen 52 taringot tu hari sabat. Hari sabaton, sabatia halapatanna paradianon. Adong ari paradianon. Onomari ditopa jahoba de bata langit tano doho nasaisina. Termasuk doho tita jolma alai di hari papi tuhoni sabat di jahoba de bata. Ari paradianon. Laos di parbadiai. Ari paradianan. Jala di parbadiai. Laos dipatikon jahoba di batama musei. Lumobi dipatik pau patoni. Ingot tamu mapabadia honari minggui. Dinaonomari maulahamu nasasiulahumuna. Manang anakmu. Lahi-lahi manang borum. Manang dia penadong di bagasan besar. Iro, aha maulah honot tadisi. Pesalmeni madok nakaning. Disima hita mamuji-muji pasangapon jahoba de bata. Ima taddani pakirimoni. Ima taddana hita na porsea di jahoba de bata. Berarti ikom mamuji jahoba de bata. Sotung tadok. Tangadong si bayanokku. Ate. Tumagod do. Aha masih bahenokku. Daripada tadok dang adong naboy tarbahenau. Namar debata pe songonido. Alana alus ni jolma najino ni debata di dokdo songon alus ni si Samueli di soddo au Tuhan suruh maau. Aha na subuh tarpatu pada debata. Sude ibana do napunasa. Sude ibana do namarkuaso. Berarti dang perlu kita tahutan, dang perlu kita babir, dang perlu kita nagabe mangoloi hagaleon mate. Damang daina. Asing do jolma namar pakirimo do nasomar pakirimo. Ya, sangat berbeda orang yang memiliki pengharapan dan orang yang tidak memiliki pengharapan. Contoh Hima taringok sarito na dua halak namar sahid na posa. Rak Roma halakot tu dokter. Roma nasadau parjulu kan. Daga. Dang liling di umur mupang. Coba nikmati maju namar hosai. Nang pe hosa-hosa. Indah kan. Ay son. Kan. Sangubus na namar hak. Unang hidup gue ulang tahun ni mana dah. Tiup pungin dah kan. Laos halus. Ate. Damang daerah na holongan. Alay na sadanay. Saro pa do posana. Ale Roma dokter Roma dok. Dang mahuay. Sehat dok. Gajang na umur pos maroham. Ate. Napadua honi gabe sehat.
ala pos ni rohana. Ringga si bana dinalaho mangula kalona senyum mai bana. Ate. Bu ibana mekkel. Bu ibana dinalaho marlas ni roha. Ate. Ima pos ni rohai, ima pak kirimoni, ale bolos na perjulunak kaning. Mati nama hapi ya. Selesai mau naruang. Tu dia martakku sudi. Itu kan. Saya telepon ya kayak nakon natong damangakak. Ijo inat tanah, tong dangro. Ayo perjulu tong inat tanah. Kan? Damang dainang nahina holonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus alani record situ tudo hita marpakirimon porsea hita dipakirimon wah porsea do hita di Yesus ina tu surga hita benon namangina porsea do sondare dulu alo olo do hamu tu surga itu Omma tong kan. Wah perjulu mahamu indah kan. Hamu aja itu kan. Apa lo tahu? Ano rap kita sobo itu. Perjulu itu dang boy. Urusan dah doi. Itu kan. Nah pokoknya urusan di debataro tu surgo kita menang daun. Alenga di dok. Jabar nama surgoi, tupal nama hangolua ni abe. Jaluhut nana porsea di ibana. Ada ngarong pesia biarun. Taring no portibio. Portibio pe habis tu nosudi. Hati. Di Persia jari hami mamanginang ilmu pengetahuan alam. Taring jaga raya alam semesta. Benar buharon dengan portibio narohan. Itu kan. Sifat arong do biar ni rohani kan. Bahopuku. Bahopuni bahopuku. Saya nengok kan. Habewat parumai pedang do pibe. Saya makate paupu. Kan itu naik. Sikola bisu tamak do pe. Tanodo. Damang daidang dahina holonga di bagasan Tuhan Yesus. Ternyata portibio pen salpudo. Ilmu pengetahuan alam pemadok songon. Ale bolo hapor siata jelas do. Di bibeli nga jelas di hataho ni. Ai salpudo sugut tanoon. Berarti dia matahari koton partodioni. Sotung tading partodioni alani persoalan nadong di tanoon. Sotung tading gaduk nasai. Jadi songo dia mangulahun-ulahun ni partodioni manangulahun ni haporsiaoni. Ala takas do taboto. Ikonulahonot tamahalomuan ni rohani jahuba. Dia malomoni rohani Jahoba ngadi pasahat tuhita dia lomoni rohana. Patu pahon asini roha, patu pahon ulaun nadinggan bertanggung jawab di saluhut nadaganuk na sapi nasa ni di bata tuhita. Ima saliling bangulu hita di pertibion. Pai masahat kita non tuganuk nasa aka hanguluan saliling-liling na. Molotung piadopat tahamatiani dang buya batan ni hamatiani hangu dua saling liling na alamar kuasa do Yesus digaduk na sa hamatiani alana didok dia 10 manginang ai ikon gabe patar bedo hita saluhut na sogot di jolo ni habang saparuhuman ni Kristus do kan agama nasing pemadok do Kristus duan non nagabe panguhum sonari hita porsea di si tadok muse amang tu Yesus Kristus. Ibana gabe ama dihita. Ibana gabe uluad dihita. Ibana gabe hanguluad tadang daw ibana siya kita. Ramotan tadoganan na hitain na. Tahu dah. Hari portibio pe kan. Aneng mangurus aja ba. Isi siya te. Arong dorong ate sih. Tahu dong ordal kan. Orang dalam. Tahu tong mangurus urusun. Taringo tu surgo dia kana porsepe arong do ordal. Arong do orang dalam. Langsung Tuhani. Mertua mahita manginang. Ala digadup nasa akka parngoluotak. Nunga adong orang dalam.
Ale taida do Kristusin wae. Taida do Kristus ya mangina. Taida do pe surgui. Ngahia tabereng surgu. Saya tak ceritau surgu. Sohia tabereng. Indah kan? Ujungnya song kena ni putrasi masan no. Itu kan? Beta, medan. Indah kan? Himarang dohot. Kan itu naik. Doan naro do, himarang dohot to. Beta, medan. Siatar indah. Himarang dohot. Siri kalang. Dengan pesta itu tanggal 2 indah. Itu kan? Ingat tamui. Itu kan? Coba. HP marang dohot. Omusir to. Damang dainang nahina holongan. Hita manaringo ti tario tu subuh so tunggu episode ti tapoang. Ngate, mulun waeng pajupa hita sugu piko pajupa maisi. Bulu huberek hala inangon da julu dihakai curug ni makan. Gitu kan? Aliu na semua ceritai. Gitu kan? Moding mana sada. Kebetulan ruwes ni huriau namotingo. Sahak mak dinganan nai. Bah, wah Yesus itu kebetulan na rokok kan. Dak kula na son gurui episode do kan yo nai. Auru pi hate hamun da gurui padi teh episode do kan. Damang dainang nahina Allah sotung songoni ate isita permar pumupumar mo. Ada harap tabuni. Dau mai ate. Ate. Damang dainang nahina holongan unang gabitu sipak kirim otak. Aleko taboto. Nadinggadu taula, narwado taula. Nang peso taida be Kristusi. Unang besong si Thomas sita. Ngay bereng Jesusi nang hehe siyan namate. Alay, ikut tiupun na ron. Ikut takas do totohoro na yung o Jesusi narwana, o dugurui narwana. Dang songoni behita. Unang jolo pa'y matatiyo, John no ahay surgoi, baru porsiya hita arong surgoi. Dang songoni. Pa'y mamasuk mo dito surgo sa binoton no surgo yarong marangdang dangadong portibiyom managabe inganata dinalaho mangulahon nadinggan mangulahon ulahon haporsiyaoni dao makanarwai ate jala jonok maganup nasa pasu-pasu ni debata namar guguy hok kita namar guguy hon haporsiyota asamar pos ni roha hita dibagasa pakirimon nang peso marnida dope hita ala na porsea do hita di Yesus Kristus, porsea di hatana, porsea di garup na sapadan hanguluan na pinasahat nai. Nang peso marnida hita, alay di pargugoy, laos di tugu-tugu do hita, dinalaho manopot, sabulo nito dita, hanguluan sa liling-liling na, las ni roha na manotongi. Amen.